Foto geuhnyan kamoe boh bak FB, langsong hana jipakèk ju halaman. Nyoe Abi nyang ka muphom. Padum boh halaman geupeugah, padum boh ka iblok. Ha, teuma di ateueh nyang tapeugah bunoe, meusti lagèe contoh almarhum Allahummaghfir lahu Teungku Muhammad Dewi bak geutanyoe. Geuhnyan syahid berarti, sampoe uroe nyoe berarti hana tatupat pat, ha, kubu geuhnyan. Nyan na mudarat, manfaat bagi geuhnyan. Pakon? Dikarenakan bak geupeutheun agama Allah. Ha, hana laén watèe nyan nyang teujeuet tamong gampông keu gampông untuk menyiarkan agama Allah selain daripada beliau. Ukuran beliau watèe geujak dakwah lam gampông hana lakèe pèng. Hana lakèe pèng. Tinggai geujak geupeugah bak Teungku Imum, Teungku Imum teumalam peusapa ureueng, ilôn kudakwah. Thon geuba keudroe geuh, teumpo geuba keudroe, geudakwah keudroe geuh. Nyan ban bak geupeutheun agama lé beliau. Ha, teuma uroe nyoe dakwah hana pèng 5 juta, hana, ya? Ha, jadi beda. Beda zaman, beda masa, beda tata kehidupan dan cara. Ha, jadi di ateueh ureueng nyang berjuang di atas agama, lillah karena Allah, meunyoe teukeudi maté dalam geupeujuang agama Allah, nyan pahala syahid geubri lé Allah. Ha, jadi lé geutanyoe nyoe, bèk yo-yo bak pakat dalam agama. Ha, lagèe Abi peugah bunoe. Lagèe bak pertanyaan bunoe kan. Ha, watèe tapakat ureueng hai dijak-jak pakon iyo bak geutes. Tapeugah aju bak Abi, nyoe Abi seulama sibuleuen bèk tes-tes lé, peurunoe lé. Peurunoe ju. Kiban cara tates jih, tes jih enteuk. Oh watèe ka item keudroe. Nah, teuma meunyoe inoe tapaksa Abi, mungkin Abi han sanggob. Nyang peunteng that-that Teungku, meunyoe teukeudi na gurèe inoe nyang muda-muda sidroe inoe lam gampông, nyang keuh gobnyan berarti nyang peutimang aneuk muda nyoe. Bèk bak Abi, meunyoe Abi hase lé geusediakan watèe 24 jeuem keu aneuk muda hase. Kiban cit mita sidroe gurèe lé geutanyoe inoe lam gampông nyang muphom agama, bak gobnyan yue peutimang aneuk muda. Peugöt balèe ju saboh, aneuk muda keunan éh ju mandum. Oh malam keunan jak éh. Nya, ilôn teungoh lôn program lagèe nyan, teuma balèe hana lheueh-lheueh lom sampoe uroe nyoe. Karena buet nyang paleng hék keu buet peugöt balèe. Hana lheueh-lheueh lom sampoe uroe nyoe, BO balèe dan peugöt. Tujuan lôn meunan, aneuk muda woe keunan u balèe inan éh. Poh 11 malam woe balèe. Ikheun lé aneuk muda, teuma Teungku paki kamoe nyoe hana meu'oh lom. Tabeuet pajan. Tabeuet pajan-pajan nyang galak awak kah. Poh 2 malam pakat beuet, poh 2 malam pih jeuet. Hana meudaleh, pokok jih ilôn poh 11 malam hana lé beraktivitas di luwa, lôn woe keunoe balèe, inoe balèe taéh-éh keudroe teuh. Pakat beuet poh 2, poh 2 pih jeuet. Oh nyoe gurèe nyoe hampah malam nyoe poh 3 tameulayeue, suboh tapiôh sigoe. Jeuet cit hana meudaleh. Karena lôn ureueng hana éh malam. Ha, nyoe kamoe manajemen Putra nyoe peureté pasukan geuluntie mandum. Hana éh malam. Ha, uroe éh. Ha. Alèh nyan ikheun lom, ku kamoe hampah, oh, mo awak weng nyan malam. Ha, ikheun. Lôn peugah hana peue. Nyang bèk kaweng bak binéh jalan, lôn peugah. Ipiôh ureueng-ureueng luwa gampông, watèe galai pike bak gampông geutanyoe nyan buet mandum. Ma kiban cit idéh balèe kaweng. Ha. Idéh kaweng ju meukacut-kacut hana meudaleh, watèe teuma ka hék kaweng weng han tem cit khém-khém kakèk, ka keubah, ka cok Quran, ka baca Waqiah, kadang mudah rezeki tem khém teungoh. Meunan bèk peugah Teungku. Meunyoe tapeugah, meunyoe kajak u balèe lôn, bèk lé kaweng nyan, nyan meusidroe han jak. Kiban cit ajak aju ilèe, pakat aju ilèe, watèe ka item enteuk iboh keudroe. Nya, nyang bèk jih aneuk muda tapaksa nyan nyang bèk. Nya, lé geutanyoe meuseu kana ureueng nyang peutimang lagèe meunan, nyoe geutanyoe nyang na pèng, sibuleuen sigoe jok ju bak gurèe-gurèe, nyoe pat pèng na 200 ribèe, neupakat sie manok ngon awaknyan. Ha, jadi aneuk muda nyoe bèk jih tayue beuet sabe-sabe, trok bak rukok payah tabloe tanyoe. Ya, pula aneuk muda geutanyoe nyang teusangak-sangak, sangak-sangak uroe buet teupuet dan. Ya, malam tapeugah beuet, mam nyang hana tabloe rukok aju hai tem. Ha, peugah nyang gurèe nyan nyang ka na-na inan thèe inoe peugah, hai teuh pèng 100 ribèe, keupeue keuneuk bloe rukok kawan nyoe idéh. Ha, alèh nyan tanyoe na mudah rezeki teuwoe buet lagèe meunan peugah bak gurèe-gurèe, empat nangkeuek 10 kilo, panggang teumalam ngon aneuk muda. Meunan cara jih. Jadi aneuk muda nyoe ikat. Ikat ilèe. Oh watèe ka lheueh taikat aneuk muda, nyan baru mangat untuk tagrak. Ha, teuma doa bak geutanyoe ureueng tuha. Doa dan support, bèk jeuet keu ureueng tuha, geutanyoe ureueng tuha beungoh. Ya, na ureueng tuha beungoh, pakon ureueng tuha beungoh, taikheun aneuk muda nyoe kamoe berarti ka meupeugah pengajian. Geuseuôt juga nyan, seuuem èk manok nyan. 2 buleuen ék beuet, lé nyan han ék lé. Han geupatéh ka eu, ka lheueh kupeugah ikée ka jameun ka. Gét nyan peugah jameun. Karena droe geupeugah han berjalan, geupeuphèk ureuëng peugah laén, nyan ureuëng tuha pungo. Nah, jadi geutanyoe aneuëk tuha-tuha nyoe kiban dukong. Watée kana lagée meunan peugah hai nyan hai, beudôh ya beuet neuek. Nyan pat kana teumpat pengajian, nyan pat kana gurée ka geutem meurunoe neuek. Hana peureulée malém kah. Nyang penting kah ét seumayang item, kada seumayang item, kada puasa meuda item, nyan ka jeuet. Nyan pencapaian nyang cukup sempurna. Hana peureulée keu malém. Aneuëk muda teuh nama item beuet hana peureulée keu malém, peureulée sagai jih seumayang beuteudong, puasa beuitem kada. Ka beudôh? Nyan pakat kada puasa bersama-sama aju. Pakat kada seumayang sama-sama. Peugah aju bak aneuëk muda nyoe geutanyoe Senin Hameh cok kada puasa. Mandum ju na 20 ban 20 kada puasa. Abai keu lé aneuëk muda teuma teungku teuma meubuka urosan lôn. Ya, beugeutem jaweueb meunan lé teungku. Urosan lôn dah beuh muka. Seupôt meubuka keunoe balée. Tinggai lé gurée geujak ata rumoh. Hai, ci teugumbu saboh curu glok. Keupeue awak nyoe nyang buka balée deh balée. Jak rumoh jih, ci teugumbu saboh curu glok. Nyan meunyo han geutem ngon curu glok nyan teupot geuh. Ha, jadi aneuëk muda beutatem satöh, beutatem ajak awaknyan. Bék tayue-yue mantong, kajak beuet, kajak beuet, tapi han tatem bantu nyoe bék. Meulôb ngon awaknyan. Meulôb meungon ajak secara baik-baik. Nyan insya Allah akan terselamatkan. Tapi meunyo han tatem lagée nyan uroe nyoe gurée, meunyo han tatem uroe nyoe geutanyoe lagée meunan, nyoe aneuëk muda geutanyoe tuboh. Ha, jadi uroe nyoe bék lé tapreh awaknyan ijak bak geutanyoe, tapi jemput awaknyan, jemput bola geutanyoe uroe nyoe. Ha, dan lé geutanyoe dalam gampông nyoe bék na sok-sok lé geutanyoe, meunyo kana lôn hanjeuet na ureuëng laén. Nyan bék na sifeuet meunyo. Bék ya geutanyoe laba gob, bék ya geutanyoe laba gob inan. Nyoe na cit teungku lagée meunan. Ha? Aneh, jih baroesa bai beuet nyan. Malém that lôn ngon jih, nyan meunyo ma. Nyan bék peutimang lagée meunan. Ha, kiban cit saban-saban uroe nyoe. Meunyo tameuklok-klok uroe nyoe han teudong. Kadang-kadang lé geutanyoe gurée, na ureuëng nyang item bak geutanyoe, na ureuëng nyang han item ngon geutanyoe. Ureuëng nyang han item ngon geutanyoe, item ngon gurée jih, geupeutimang lé gobnyan. Keupeue nyang tapeubeungéh droe teuh? Ha, jadi bék yo laba gob. Bak laba gob inan na laba geutanyoe. Ha, jadi sama-sama geutanyoe bersinergi geutanyoe bekerja. Ha, saling mendukung, saling mengisi, saling membagi. Ha, nyan insya Allah meunan jalan geutanyoe. Karena meunyoe tameu'en bola, adak beuhayeue that, beuteuga that gatéh geutanyoe, meunyoe sidroe tameu'en patah patai cit. Ha? Ha, tapi meunyoe ramé teuh mangat, tabagi lé keudeh sigoe, tiek lé keudeh sigoe, tiek lé keudeh sigoe. Nyan bék taandalkan pha teuga teuh tasipak bola, beutoh bola, nyan hase. Ha, watée meu'en tatiek gob meulinggai geutanyoe. Maka nyan keuh, jadi nyang peureulée that lé geutanyoe, generasi geutanyoe beuteuselamatkan. Ha. Baik, yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, saya waktu 7 minit tu, barangkali ada pertanyaan-pertanyaan yang paling penting itu, hana jeuet tanyong langsung, jeuet tanyong lalu bak live barisan Ustaz Muda Petang. Baik, teumpat na dua boh pertanyaan tadi. Yang pertama, pertanyaan, sidroe ureuëng geubloe leumo geuneuk meukawen aneuk pesta. Kemudian geuniet keu akikah. Nyoe pertanyaan yang pertama. Kemudian pertanyaan yang kedua, nyan seumayang tadi. Jadi, nyan ada kok jawab tadi. Nyan seumayang. Nyoe Abi yang kedua. Nyoe meunyoe keukuatan 13 kilo, geuyue ba 130. Jeuet cit tajaweueb, untuk meunyoe salah geupaih lé gurée laén. Untuk yang pertama, berarti ureuëng kawin. Geubloe leumo geuneuk sie keu pesta, geuneuk keu akikah. Ha, geuneuk keu akikah berarti ya. Bloe geuneuk akikah berarti, sambil khauri. Ha, nyan nyang ka jeuet. Hai meunoe. Ha, kana ureuëng meukawen, ya, na leumo geuneuk akikah. Lagée-lagée geubloe leumo untuk geuneuk akikah. Ya, kadang teuh tujoh droe ureuëng nyan jeuet. Teuma na tadeungoe surah ayah min, ha, geupeugah paleng kureueng nyan khanduri nyang ka lheueh tatagun beuna tajak intat u rumoh fakir meudua droe paleng kureueng. Ya, sabab meunyoe hana taintat u rumoh fakir meudua droe, nyan hana geuteukira nyan keu, han sah keu akikah. Ya, dipakon dikarenakan meunyoe nyoe sabab jih meunyoe nyang geukheun akikah, sie leumo beuka lheueh tamasak. Ma meunyoe geupeugah lé Abu Mudi, untuk meunyoe paket hemat, nyoe i luwa khauri pih. Hakikah leumo boh lam plastik jak bagi-bagi. Hana payah bi bu. Ha, nyan paket hemat. Ha, meuteuna kriet teusangen kadang. Bèk habéh bu lom tu, tagun mantong nyan intat-intat laju. Ha, teuma, nyang keuh meunyoe untuk geutanyoe tapeugöt pesta, tameukawen, adakala nyoe jih taniet keu akikah, paleng kureueng beuna tajak seudeukah u rumoh geuh meudua droe ureueng. Adakala tajok ata khusus. Bèk ata nyang taundang, meunyoe ata nyang taundang nyan hana kira, meusti taundang mandum-mandum. Ha, tayue jak u rumoh, nyoe na akikah i rumoh peugah. Peue acara khauri, sambilan meukawen aneuk miet, na akikah leumo saboh. Ha. Nyang tajak jok hana meubacut. Nyan han sah akikah peugah. Jadi khauri biasa mantong. Ya, oleh nyan untuk nyang keudua kiban, ha, nyoe hemat watèe bacut tu, ha, watèe singkat. Seumayang na tapi nyan geucok takot tapi seumayang nyan kiban. Ha, seumayang meunyoe seb syarat ngon rukun sah. Teuma keu geuteurimong ék na, nyan sang meunyoe bak adat lagèe-lagèe han. Hai saboh pakon. Ka teuntèe nyan seumayang hana seb syarat nyan. Ha, hai hana seb syarat teuh, syarat ngon rata rukun jih ka sah lé, ka sah seumayang, keu meunan. Ya, teuma meunyoe keu geuteurimong, bak adat takalon gohlom, peue jeuet. Karena peugah keudroe lé Allah kan, "As-salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Geutanyoe ka taseumayang, han roh tapeubuet lé buet brok dan buet hana gèt. Ha, buet fahsya mungkar nyan hana lé tapeubuet lé geutanyoe. Ha? Nyan awak nan berarti. Meunyoe ka taseumayang, ka gèt akai teuh, han brok lé akai teuh. Jadi mantong cit brok teungku, ata gob pih mantong ata tanyoe tacu aju. Takheun keu gob pih tanyoe lagèe biasa aju. Ilam até geutanyoe mantong nyoe-nyoe jih aju. Nyan bèk lé teuk seumayang, ibadah laén pih han teurimong. Pakon até mantong meunajih, buah nyan lagèe that tasawuf. Jadi meunyoe até mantong meunajih, saban lagèe taseumayang lagèe hana meunajih, oh meunajih cit na, han sah. Ha, hai makna meunyoe taseumayang, meunyoe meunajih bajèe até nyoe jih keu han sah. Ma meunyoe lam ibadah, meunyoe meunajih até han teurimong. Jadi, keu sah, sah. Nah, teuma 'oh watèe lagèe nyan kiban bèk taseumayang lé teungku, seumayang laju-laju. Ya, dang-dang paih insya Allah, sambilan tameurunoe nyoe jih, enteuk ka paih keudroe. Jadi, 'oh nan mantong ilèe. Baik, hadirin sidang jamaah pengajian yang dirahmati Allah, dua pertanyaan terakhir. Oh, nah, nah, nah. Dari Yuni Kenyaya. Nyoe akan dijawab oleh Abi Badawi sambilan tutup pengajian pada malam nyoe. Yuni Kenyaya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abi, meuseu tanyoe tanazar saboh kaméng untuk takhanduri. Peue jeuet tanyoe seundiri hanjeuet tapajoh dan pakon hanjeuet tinggai sie nyan? Nyoe Abi nyang jaweueb, kemudian sekaligus tutup. Terima kasih. Jadi pertanyaan, miseue geutanyoe tanazar saboh kaméng untuk takhanduri, peue jeuet tanyoe seundiri hanjeuet tapajoh dan pakon hanjeuet tinggai sie nyan? Karena nyang tanazar saboh kaméng. Jadi, meunyoe nazar saboh, ban saboh. Kecuali tanazar siteungoh, siteungoh tajok, siteungoh tapajoh. Ha, nyoe ka tanazar ban saboh, berarti ban saboh bèk tajok. Ha. Ha? Ha. Pakon hanjeuet tapajoh lé geutanyoe? Karena ka tanazar keu ureueng laén, kon tanazar keu geutanyoe. Ha. Maka jih nazar nyoe bèk nyang brat-brat. Nazar nyang mudah-mudah mantong. Dan bèk tanazar jeuet keu meulanya gob. Ha, ban taeu aneuk kumon teu sakét, tapeugah laju, "Nyoe lôn kumeukaôi apabila puléh keu ikah singoh, ka sie leumo saboh ikah." Meuninggai. Ha, jadi meunazar meunyoe brat gob nyan hareuem. Ha, jadi meunazar nyang kira-kira ék peuglah mantong. Ha, ataupun tameunazar nyoe teungku lôn keumeunazar meunyoe lahé aneuk lôn, lôn peutreun bak Masjid Raya Baiturrahman Banda Aceh. Meunan lahé aneuk hana péng teuh. Paki nyan, peulheueh inan bak masjid Kuala Bugak mantong ju. Ha, ma ék jeuet teungku? Jeuet, karena martabat masjid saban. Nyang beda tok lhèe boh masjid, Masjidil Haram, Masjid Madinah, Masjidil Aqsa, lhèe boh sagai nyang beda derajat. Laén saban mandum, raya ubit saban martabat masjid. Jadi walaupun tameunazar bak masjid Banda Aceh, meunyoe hana péng ngon jak, jeuet peulheueh bak masjid Kuala Bugak. Ha, nyan sah, ka sah nazar. Ya, jadi inan mantong. Jadi nyoe keuh nyang dapat kamoe sampaikan bak malam nyoe. Ha, alhamdulillah pun kana 2 jeuem, leubeh dan kureueng nyoe kamoe lakèe meu'ah beurayeuk that-that meu'ah, dikarenakan dalam penyampaian kamoe kadang-kadang na teupèh perasaan ataupun hana beutôi watèe neudeungoe, nyoe jeuet eunteuk neumutalaah lom keupada gurèe-gurèe nyang laén. Ha, jadi nyoe di ateueh tingkah laku kamoe selaku pemateri bak malam nyoe, meulakée meuah apabila ada kesalahan dan kejanggalan. Ha, nyoe kamoe lakée meuah, beurayeuk that-that meuah. Ha, kiban Abu Lam? Oke. Demikian pengajian kita yang pada malam yang berbahagia nyoe. Kamoe ada enam pertanyaan. Kamoe lakée meuah kepada Abi dan kepada gurée-gurée kamoe mandum ateueh kekurangan dan kejanggalan nyang na bak kamoe malam nyoe, dan kamoe harap pada generasi kamoe dan aneuk-aneuk muda untuk selanjutnya untuk malam singoh dan seterusnya. Pengajian petang na tiep malam jeuet seumayang Isya. Langsung jeuet neubuka halaman barisan Ustaz Muda Petang. Nah, jadi jeuet mengikuti tiep malam jeuet seumayang Isya nyang geuisi oleh gurée-gurée petang tujoh droe. Tiep malam jeuet mengikuti, meunyoe meuteumé. Oh, hana meuteumé, mengikuti peungenalan droe. Dan jeuet neuteumanyong langsung. Dan langsung geujaweueb lagée pengajian malam nyoe. Nah, peue na nyang kendala bak droe, peue nyang na meuhajat bak droe teumanyong, tinggai neuketik mantong, "Assalamualaikum gurée, nyoe meunoe, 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 gurée." Kiban lôn hana muphom, langsung geujaweueb lagée pertanyaan malam nyoe. Jadi mudah that droe nyoe kamoe sajikan pengajian, trok bak lam kama jeuet neunonton sidroe neubeuet, nyan jeuet neuteumanyong lom peue nyang meuhajat droe. Tapi namun demikian, leubeh göt geutanyoe taduek dalam jamaah pengajian. Lagée gurée-gurée bunoe, nyang tuha sabe-sabe tuha, nyang muda sabe-sabe muda. Jadi nyoe leubeh göt, apalagi aneuk muda uroe nyoe. Ka lheueh kamoe peugöt aturan, apabila hanjeuet beuet lé kawa hana kamoe peugah. Nyoe peureulée. Kemudian pinah lôn peunalôn, lôn peugöt peunalôn nyoe. Idéh ya, hanjeuet beuet hana peulikah, sama cit lagée peureulée. Mandua hanjeuet beuet, mandua ya oleh. Jadi jeuet beuet baru kamoe peulikah. Pakon meunan tacok? Karena hana pat takheun laén nyoe. Geupeugöt peuraturan barangkapeue jih di gampông, di Pak Geuchik, di Tuha Peuet, di Tuha Imum, dan tokoh masyarakat, tapi hana sepenuhnya peraturan nyan dapat dijalankan. Tapi meunyoe bak meulikah nyan peureulée jih. Meunyoe hanjeuet beupeurah hana meulikah, nyan payah nyang meurunoe jeuet. Tapi insya Allah, alhamdulillah, lôn kalon nyang ka tanyoe woe nyan 3 minggu ka jeuet. Katanya, meunyoe barang ka jeuet, uroe-uroe malam, uroe malam. Hana peureulée jih. Nah, maka uroe nyoe, Pak, na Pak Geuchik, na Nek Imum, Tuha Peuet dan tokoh-tokoh masyarakat, mari sama-sama geutanyoe tagiring aneuk muda bak teumpat pengajian. Nyang galak jih meu'en dilée. Nyoe ka ibeuet, insya Allah, mudah-mudahan hidup nyan akan ditinggai. Nyoe mantong nyang dapat kamoe sampaikan. Mudah-mudahan na manfaat bagi kamoe, gurée, abi, mandum-mandum, dan juga kepada jemaah. Lôn sebagai pembawa acara pada malam yang berbahagia nyoe, atas segala kekurangan lôn lakée maaf dan mengucapkan terima kasih kepada gurée dan kepada seluruh jamaah yang ka hadir malam nyoe untuk mengikuti pengajian petang gabung dengan Taskafi di Muara Burak. Mengakhiri acara nyoe, mari nyoe baca laut. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jeuet. Jadi, sama-sama tabaca seulaweuet bacut sambil tadong untuk menghormati Rasul geutanyoe. Shalatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. حبيب الله توسلنا بسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله. صلاة الله، سلام الله على طه رسول الله. صلاة الله، سلام الله على ياسين حبيب الله. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. هدانا الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nyang dalam ayat yang tu,